Mikijevi amateri. Glasno zvoni staro zvono. Glasno zvoni staro zvono. Okej. Naš sljedeća amater je... Okej. Gosen Paja Patak. I vi ćete nam izrecitovati... Jiha, 4 noge. Jiha, 4 noge. Sve 4 kroka. Jiha, 4 noge. Sve 4 kroka. Sad znam. Jiha, 4 noge. Sve 4 krute. Jiha. Mata. Jiha, 4 noge. Sve 4 krute. Okej. A sada su na redu. A sada dve dame. Belka i Koka. A sada je na redu gospodin Čilja! Aha, ja uvidite u publiku. Hajde, vojsko, za mnom!
Ok, društvo, punom parom. Pukli smo.